Mae'n wythnos werdd fawr, the Big Green Week maen nhw'n galw fe, a felly cynaladwyeth sy'n bwysig iawn iawn. A i ni yma yn cynnal gwasanaethau, ni'n ymwybodol o'r amgylchedd, a felly i ni'n addysgu'n hunain, i ni ar hyn o bryd dwi'n credu wedi cael dysysgrif arian ar gyfer eglwys eco. Pethau fel yna i'n annog ni, achos ni wedi cael y ddeiar, ni wedi cael rodd i ofalu am ddeiar Duw, a felly i ni'n teimlo bod hwn yn rhan o'n Cristnogaeth ni i barchu yr hyn ni wedi gael. Fel ych chi'n gwybod, ni yma heddiw i ddathlu y bydde i'n gwneud yng Nghapel y Nant ar addoliad i ni'n ceisio i wneud mewn ffordd ymarferol fel oedd Robert yn dweud yn y weddi. Ond ni hefyd yma fel rhan o'r Wythnos Werdd Fawr, the Big Green Week. Achos bod ni'n treulio annog pobl i gymryd camau bach i wella sefyllfa amgylcheddol. Eleni, gan bod ni a chynllun i ddatblygu tyma bach o'r tir yma i fod yn ardd heddwch, ni wedi cymryd ar y cyfle wedyn i wahodd grwpiau sydd yn defnyddio yn adeiladau ni i ddangos i gwaith, a wedyn ni'n dangos y gweithgareddiau'n hunain. Felly gyda ni mae dosbarth Bonio yn dangos i'r prosiect Leines lle maen nhw'n gwneud cwyltiau ar gyfer plant sy'n dioddef o trauma. Hefyd mae Merched y Wawr yn cwrdd yma, a mae Llywydd Cenedlaethol a prosiect i gasglu arian i Ambulans Awyr Cymru drwy werthu sgarffiau. A wedyn mae yna de yn y neuadd, mae cynlluniau o'r ardd i'w gweld, stondin Masnach 10, a hefyd mae Fiona o siop o law i law, dan nawdd ti croeso wedi dod â dillad i gyfnewid. Ni ar y lawnt Capel y Nant, a'r bwriad yw creu gardd gymunedol lle gall y trigolion ddod i fewn i fwynhau yr amgylchedd, yn cynnwys perth bach isel yn arwen i fewn, llwybr o ddeiti sydd yn addas i'r anabl ac i gadair olwyn, ac wedyn nodwedd dŵr, soler, planhigion persal, planhigion lliwgar, a lle gall bobl dod mewn eistedd, mewn tawelwch efallai, myfyrio, gweddi bach tawel, o sŵn y byd, a'i ffys a'i ffwdan. Ni'n credu bod e'n bwysig, os ni'n Cristnogion, bod ni'n edrych ar ôl yn amgylchedd, ar ôl y byd, ar ôl yn llecyn bach ni, wneud beth gallwn ni wneud i gadw'r ddeiar ac i edrych ar ôl y ddeiar. A mae hwn yn rhan pwysig iawn o'n feddylfra ni fel eglwys yma yng Nghapel y Nant.